ang tini belai no dukhu nangjak Dukha Kosto nangjak tam hingke nini kokno boi hamya saike hangke ning belai dukhu nangne hedba nong ni kokno tangi nogo toni yang buino share makai ang tini buini bukhukti khana ka ni kokno ang maming songya po ang aram khoi tongpo omo hai rokni belai ni dukhu nangjak ang tini piaji chop chắc ra thế này này một tấn xong này chụp nè xong đây Hai dolo good morning joton lam sugani ketal blog tabu no busawaya ko nei ang pai drop nga tabu gang kisa ni bari wo gorok nai gina ge an busai boi ko busawai rabarana ni thana nai tongo gang kisa bari wo gorok nai gina ko mukhang rok tam jani haing tomai khani sidramani my bro sep khaisa gya tata kam kerai haiji yong khai tok phiok tongo sung borok eba hamjuk rok pano ta jispano kaham kai tong ni janjani khaimani khai tong kaijak phai ka hangke no hamjung kheno nukhung no rujuna ni kogya he deba nukhung ni samung no je manmani khainai tongnai walai suglai kri khe tongnani murjung phiaba sana thanga hangke mo kaisa tamhai sima tongjugang habeno sung sana ni musung ya kaisa kok khana ka emon kha thamjikawo saimia sung kok no sapur ka sairi phiaba olok khana ka hangke bini kok na ang buino saka hangke bok khana ka joli jaglak deba omo haino jesani kokno phano sanani sikang kita wan chungnani nango sujinani nango nogni kokno hangge nogono to na nango haideba chungbri rok hangaita jesparo abono ringya borong no le sung phurungi maya jespano phurungdi bo ulta site basi bariu omo hai asuk jat borok tongo duniyawo ang tamno sana nai tong norok bujidi dolok salsa sulchu emon khai kapna ni musung go chiri khogai sungbri rong ni live tam ni hinke asuk da kosto kam khaimani kosto ya tektoni kosto si buini bukhugoni ni kok hamya khana ka hanke ning bahai ma tongno ki jano comment ke sala dolok ang mo kok rong no ang social media o sanani musung ya bari bar omo haing gitong fiaba tabu hingkai tekto nangjakhang hai nung nog ni kongno nogo toni di sol khai di nog ni kongno hedeba na nung tangi buino sana nangba walanya umusung ya ang koyekta borok tongo mo hai je nogo walai suklai mani buino piru omo hai borok rok ni nukhungo hingke somni no walai kai jeng nai phurungmale krei buino le sawo miang emon kha dukhu nangkha mia kaisa kok khnawai bukhapura bai thagang jora kaisa ang hambui tongnani wala suglai sabuni nukhungo nge tongba hamnani try khaina nayo hambui tongfru hingkeno omo hai kok khnai ru hingkeno bokrong nosto ngoi thango miang belekanya chiri khok kap ani busaina sawi kap kha ang ani tamjaya tong nungano kisa sadi nungbai kaijak phaimani pore ang sungka bono borok muinchu aje phaike jotono chaya khajak tingo kintu ba omo haike buino sawi khana ka hangke Dukha Kosto nango
jora salja saya jorao ang ani bwsaini logyo himboi ani bwsaino lama kham phunu kang amor ani chayang khana bororok jesupano kaham khaidi jesupano ungkodi phiaba ok kaham nole muitu khaiklak walai suklain ke sabo bukhugri bai bukhungni je limit cross khaijagni hinjak ting thango joli khangke taksu joroti ang nokni kokno buino sayako walai suklain phano tamni gesung jesuk borokno sung kaham ke funugi tlang mano asungno kaham sini bagai phiaba baksa baksa okra sakra rungye jat borok tongo okra sakra sisere rongno phurungya hangke jeri rok bhaike rungnai sagari phurungmale gurui ajari ya faltu taisha buino buino saitong ko buini kokno emon khai joli wo mahai borok rong nang sailap gurui ani ma baba tano phurungya ko walai suklai hanga buino sukli dai di nei an ma baba phurungma suk gurui no sap hai angkhe bojago sagaba ang gonang hne gurui nukhungni borok na ang gurui ni bisingo gurui no ang an ma baba gurui angkhe phuru gonang hi sagaba gurui nukhungni phainai tese yasko sirik tongna musung jago ati kokro no khakharaka nor ani blogo nungna ang bisibang nang maming songo tamni hingi ang onyo rokom kam kara khaimia tabuk norong to saimano pregnancy pro boma hai gani pregnancy rogo omahai kokhna ka hanga bokrong nosto ungya de ungno sagare ungu abani tini ang belanya dukhu nangka ang social media o phai ang share ma khaika an bukhani kokno ani bojaga saya tong sari dolok je khaima tang ang khayo ang khayang ya jodino nogni borok wang tongo ani basi chong tongo ani yong song tongo paran borok tongo ang khakhaya borok jotono nugui tongo mami songo ang actually ang tabu balting hilik timaya doctor sao actually ani kaisa problem tong bohogo o problem thik nani sorry thik tong do sorry thik tong mani bising pana sorry bisingo kaisa ongong khangke kaisa tamisanani ate hilik manei gudalni mani ro kam samong khaiga hangke no kaisa amo problem kaisa sini beri rongni bisingo tong ta mane tamisana namo omo hai hilik mane tiki hangke ang bleeding ngo belai no kabang khaingo hangke tabuk to ani condition belai na hamya omo just ang naturally ang pregnancy bo ungya kubikok gaboni bagoi no asu condition asu risk tui ang tamle kam khaitong neba ani bo sayano belai support khayo bo sabrum no khayo samung wagadari na hindi nok phana hindi ri suna hindi mami sontani jotto no help khairo kintu bang songna simi singkai sung bihik bo sai buji thani wo baksa kena nang jago kubikok gya asu kokolok sana musung je wala nya musung kha direct no wala di amai kheje se borok phano no phai wala phai di kintu ba bunyo ang amai khana ka hangke buibo khana si khana si tu ani je kosto no omono bole hedana je jaga hamiasi ani bui khanai tong hangke ani kicha kaham ani je dukhu kosto no bui khana si tu ne ang mokok no share ma khaika baksa saje phan ungui tong mano baksa saje phan tong manano kintu ba mo kisa belai no ang bokrok kharabung thaka tabuk ang belai no tension mane taburok tang tension khanya ni joraya hedeba hingke tini bagai sununai blog ang tini bisi blog relia ang belai tini tension ungui tongkha hingke abono mami song tong dui song erok hinjak tong nai an blog no daily nu ang an besai kini songo hingke masunong nai omo hai jorawa ang tam khanya no kisano comment khasi dolok ang belai tension nukha ang sailap gure an besai no bujogo tamana dangni logi tong hi sapano asum ka bukha kosto nangai phayo omo haida ngang te kaise kok sanamo chungo teo borok perfect ni me do jorawa ang botaya khajak ting thangmano ang ka hamjimi bo ongui thangmai ang bo hamya borok mun chunga no actually salcha mistake eba chaya samung khajak tingai thang phia bo chaya samung khajak ti ingmani pore no chung kaham lamo himnani jora man phia ba baksa angka hamya mang sai thang sinai bin buku hamya ward mang phai sinai phia ba nung tini kaisa ward chitra salak ting kha mo ani mo ward chaya kho ang mono ma phirok nai ang kaham ma sanai nisung mo borok mun chung wan chung nai nango haideba tak bo jora tong kho kaham lamo phirok i phaidi nok ni kongno buino sawi kuno lab maya sara jibon walai thana ni muchungyang kaham kurungki thana muchungo
agi katal angani besabe walayo tabuk tamni hinga buji kha sung bukha buji laikha nge sung tabo walai mung kudai kintu ba family o problem tong.